Моя первая задача – подмести вот этот большой двор. Мы начинаем? Пожелайте мне удачи. Боямасыз ауыл тірлігіне Өзбекстан шоу-бизнесінің жарық жұлдызы Ситора Фармонова шыдай ала ма? Қаймағы бұзылмаған қарапайым ауылда сыйыр сауып құрт жайған атақты актриса қандай инсандарды аралады? Ауылдың алты аузында елді әнмен тербеген әншінің Түркістаннан алған әсері қандай? Көршілден атарылтып келген Ситора Бобер қызының түлкібастағы үш күндік өмірі. Наши приключения только начинаются. Не уходите далеко, потому что впереди все самое интересное. Туризм кейзет арнасының ауыл тревел бағдарламасында.